היום יום כ"א ניסן, ס'אויכעט שביעי של פסח, בעת קריאת השירה עומדים, ווען מען ליינט די שירה, דאס איז דאך די קריאה פון שביעי של פסח, דארף מען שטיין. איז דא איז אינטערעסאנט, דאס קומט פון א רשימה פון רעבן וואס ער האט וואס ער האט געהערט פון פריערדיגן רעבן, אז דער רבי רש"ב בכלל פלעגט ער שטיין ביי קריאה און געקוקט אין זייט בשעת מ'האט געליינט די שירה אן עשרת הדיברות, פלעגט ער קערן דעם פנים צו די ספר תורה, און בשעת מ'האט געליינט שירת מרים האט ער געקערט דעם פנים צום ארון קודש, אבער דא שרייבט דער רבי אז מ'שטייט, ס'שטייט ניט וועגן קערן דעם פנים צו די ספר תורה, וואס ביי עשרת הדיברות שטייט טאקע יע אז מ'קערט דעם פנים צו די ספר תורה, אבער דא זאגט דער רבי נאר אז ביי די שירה שטייט מען. אין לובאוויטש פלעגט מען זיין אויף שביעי של פסח, אויך שבועות און הושענא רבה. אז איך בין אלט געווען ניין יאר, האב איך זיך שוין ניט געלייגט שלאפן שביעי של פסח, מען דארף לערנען א גאנצע נאכט, דער פריערדיגער רבי זאגט אז פון ווען ער איז געווארן ניין יאר אלט האט ער זיך מער ניט געלייגט שלאפן שביעי של פסח. און וואס דארף מען טון? מען דארף לערנען. איז דאס איז בפשטות צו שולל זיין, ס'איז דא אזענע וואס האבן אפילו א תיקון אויף שביעי של פסח, אבער ביי אונז איז אפילו ניטא קיין שאלה וועגן דערויף און ניטא קיין ספק וועגן דערויף. איז דאס איז דא פון פריערדיגן רבי'ן איז דא מערערע שיחות וואס זענען זיך מתייחס צו דעם ענין, דער רבי זאגט אין א שיחה אז ס'איז געוועזן נעכט וואס אין לובאוויטש האט מען נישט געליינט קיין קריאת שמע שעל המיטה וואס דאס איז געווען שביעי של פסח הושענא רבה ליל שבועות און די ערשטע נאכט פסח, איז דא שטייט ניט וועגן די ערשטע נאכט פסח, שטייט נאר וועגן שביעי של פסח, שבועות און הושענא רבה. איז האט מען דעם רעבן געפרעגט וועגן דערויף, און דער רבי האט געענטפערט אזוי האט מיר דער שווער געהייסן דרוקן, איז במילא ווייזט אויס אז דער רבי, דער פריערדיגער רבי האט געהייסן אראפנעמען דעם ענין פון ליל א' דפסח. אן אנדער געלעגנהייט האט דער רש"ג געפרעגט דעם רעבן, אז אין שולחן ערוך ווערט דערמאנט וועגן זיין אויף שבועות און הושענא רבה, וואו שטייט וועגן שביעי של פסח, וואס איז דער מקור? אין היום יום שטייט דאך אז אזוי איז דער מנהג. האט דער רבי געענטפערט, דער מקור איז דער שווער, און האט מוסיף געווען, אין סידור רבי יעקב עמדין שטייט אז ס'איז דא א גאנצער תיקון ליל שביעי של פסח, און מען פירט זיך אז מען לערנט דעם תיקון, און דער רבי איז מוסיף אז ביי ספרדים מאכט מען א גאנצן פאראד שביעי של פסח, מען טאנצט און מען גייט צום ברעג ים, און מען טאנצט און מען זינגט און מען איז זיך משמח לאור בוקר בקשר צו קריעת ים סוף. און איינער האט א זאג געטאן אז אמאל איז זיכער געווען אזא מנהג, זאגט דער רבי אבער דאס איז געווארן נאך לעצטנס, דער רבי איז מדגיש אז לעצטנס איז דער ענין געווארן גאר אסאך שטארקער. איז בנוגע דעם עצם הענין איז דא מערערע שיחות פון רבי'ן וואו ער איז זיך מתייחס, ער ברענגט אז דער רבי מהר"ש האט געהייסן די יושבים, האט ער א זאג געטאן אז ביז נאך מקווה זאל מען אפילו נישט דרעמלען, ווייזט אויס אז אמאל איז אויך געווען א ענין פון שביעי של פסח גיין אין מקווה נאכדעם וואס מ'איז אויף א גאנצע נאכט, היינט פירט מען זיך ניט אזוי, מ'גייט נאר אין מקווה נאכדעם וואס מ'איז אויף א גאנצע נאכט שבועות. אויכעט נאך א שיחה זאגט דער רבי אז דער אונזער רבי זאגט וואס ער האט געהערט פון שווער, אז דער רבי נשמתו עדן פלעגט זיין אויף און פלעגט זאגן חסידות ליל שביעי של פסח. אויכעט ברענגט ער אז דער פריערדיגער רבי זאגט אין א שיחה אז דער טאטע זיינער דער רבי רש"ב אין דער יוגנט איז ער געוועזן אויף ביידע נעכט סיי שביעי און סיי אחרון של פסח. און ער איז מוסיף אז אויך רבי הלל פאריטשער האט זיך אזוי געפירט. נאך א שיחה זאגט ער, דער רבי רש"ב האט געזאגט אז מ'איז אויף די נאכט, נאר זיין אויף אפילו ניט לערנען איז אויכעט א ענין. בכלל ווערט געבראכט אז מען דארף זיין אויף און לערנען תורה, נגלה אדער חסידות. און דער רבי זאגט אין א שיחה, אויכעט דער פריערדיגער רבי, אז מען פלעגט הייסן יונגעלייט לערנען דעם מאמר היום ראה פון ליקוטי תורה, און ער האט אנגעזאגט אן אש אז ווען מען וואלט געהאט שכל וואלט מען לערנען דעם מאמר היום ראה וינוס פון ליקוטי תורה און מיט דערויף וועט מען זיך פארבינדן מיטן אלטן רעבן. און פון רעבן איז דא וואס ער האט געזאגט אז דער שווער פלעגט פון צייט צו צייט הייסן שביעי של פסח לערנען דעם מאמר והניף פון ליקוטי תורה.